Subscriber le lo view tuhai, mi lo thlir tuhai, in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun chu ka thuruk ka hung phawrh dawk ding a nih. Ka lungrila um ang ang hi ka ziek hlak a, ka laptop-a hin ka type a, diary ang deu hlekin ka maintain ve a, ka sie ṭha pei a. Ka diary ka zuk phawrh mei mei leh 2013 laia ka thil ziek pakhat ka hmu dawk a. Vawisun ni chen khawm a la danglam chuong naw a. 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kum ruk lai lo liem ta chu khang lai huna ka lungril kha a la pangngai zing a. Ka ziek dan ang angin ka hung tiem ding a nih. Ṭawngkam hi ka thiem rak naw a, a ziek tieng pang hi ka thaw rawn lem lei hin ka ziek dan ang angin ka hung tiem ding a nih. Hla mi phuok khumtu ding ka zawng. Tulaia ka lungrila kan voi em em, a ruk tea ka beisei, ka hril suok ngai lo pakhat ka hung hril ding a nih. Hla ka ziek reng reng hin phuok khum amanih, phuokna san ṭha deu hi ka nei hlak a. Ka phuok khumhai hmel ka en hin hlimna ka hmu hlak a. Lungawina dam, phurna dam, hlu inti, mania hlu inti ngawi ngawi an um dam ka hmu hlak a. Joshua Sikhaute-in a sak, Ka pa chu maw ti kha, ka pa ka phuok khum a nih a. Ṭawngbauin kam khat khawm hril naw sien la khawm, a lungril ruk taka hlimna chi khat chu a dawng a nih ti ka hriet thei a nih, ka pa khan. Mi tam tak chun an mi nel ve a, kei khawm hla mi phuok khum ve rawh tiin an mi fiem hlak a. Ka nu ngei khawmin Father's Day hla chu i ziek ta a. Mother's Day hla nal deu ziek nawk la, a mi ti a. Mi phuok khum rawh a tina angin ka ngai a. Ieng leia hla phuok khum hi mi tam takin an beisei am a na, ieng leia an inhawk am a na ti hi ka ngaituo a. A dawnna chu ka nei inrang hle. A san ding awm tam tak a um. Amiruokchu kei ngei khawma ka beisei em em, a ruk tea ka lo ngaituo chu hla mi phuok khum ve hai sien la aw ka lo ti hlak a. Phuok khum hi ka chak, phuok khum hi ka chak. An hawizie kan tem ve chak. Amiruokchu a mi phuok khumtu ding hi ka tawng ve awm si naw a. Chuleiin chun hi video hi ka hung siem a nih. Ka channel lo subscribe tu le thlirtuhai hin in mi phuok khum el naw chun dam sung tawite hi phuok khumtu khawm nei zo loin ei hmang zo el thei ding a ni hi. Ka thil inlau em em pakhat a ni si a. Dam sung tawitea hla khawm mi phuok khum loa ei hringnun ei zuk hmang liem el ding chu kan lau thei khawp el. Chuleiin Inhnikna neihai chun in mi phuk khum nuom chun tieng ka tih. In mi phuk khum nuom chun comment section-a hung ziek in ta, keiin ṭha ka ti ti lo la khawm ka ta, lo compile ka ta, a thluk siem ka ta, hung record ka ta, ka channel-a hin ka hung upload ding a nih. In mi phuk khum a ni leiin keiin sak nawng ka ta, female artist kan saktir ding a nih. In mi phuk khum dan ding chu hieng ang hin a nih. WhatsApp message khawm ni sien la, Facebook message khawm ni sien la, ieng message khawm ni sien la, letter khawm ni sien la, i dawng tahai laia romantic i ti tak sentence hung kei dawk i ta. Message i dawng tahai laia romantic i la ti tak kha, line khat amanih, line hni amanih, a ṭul ang ang kha hung kei dawk i ta. Comment section-a khan i hung ziek ding a nih. I thuziekin ka lungril a deng hlak chun, a mi them hle chun, hla thua dingin ka lak ding a nih. Point hnina, mi ṭawngkam amanih, mi pakhat ṭawngkam amanih, nal i ti em em, romantic deu el hriet i nei ni chun, chu khawm chu comment-a khan i hung ziek thei bawk a nih. A pathumna, nang ngeiin i lo ngaituo suok romantic deu el, mi lungril deng hlak thei ding khawp i hriet chun khawm chu i bel sa thei, i hung ziek sa thei a nih. I phuk thei chun a ṭha, hung phuk la, comment-a khan hung ziek la, line khat line hni vel chau. Mi dang dang ta kha ei lak khawm pei ding, hla ei siem ding a ni lei khan sei taluo kha hung ziek naw inla. Point lina, mihriem hi ei inang vawng naw a, thu le hla tieng idea nei ṭhak lo khawm ei um a, ziek nuom ve si, thiem si lo ei ni chun, romantic quotes a tam ta a, internet-a hai en zung zung thei a ni ta a, en zung zung theiin a um a. Khang romantic quotes hai laia nal i ti tak pakhat Hmar ṭawngin inlet la, khawm chu comment-a i hung ziek thei a nih. Line khat line hni vel bawkin. Mi dang dang ta comment-a mi kha la khawm ei ta, hla pakhatin ei siem ding a nih. Bracket sunga i hming i dit dan takin ziek sa bawk i ta. I hla thu chu thlangin a um a ni chun credit ka pek ding che a nih. Ei renga ei phuk, keiin mi phuk khum ti el ei ti, phuk khum ni kha ka chak em el. Inziekna part seng kha credit ka pek ding cheu, in hming ka ziek sa ding a nih. Kha lei khan comment section-a thu in hung ziek pha pha le, a tawpna taka bracket sunga in hming in dit dan takin ziek in ta, credit ka pek ding cheu a nih. Tuta point ei hril tahai laia pakhat tak kha i hung contribute thei chun, i hung thelut thei chun, a hun tawk hle. Point li, point nga vel ei hril ta a. Ka hrilhai po po laia pakhat chau khawm i hung contribute thei chun, a hun tawk hle, lawm a um hle a nih. November thla sung po hun hawng ka ta, December Christmas hma ngei hin ngai thei dinga upload hman ka tum a nih. Hi thil hi ka la thaw ngai lo a ni leiin a danglam hle a, phur khawm a um ka ti a. In hung ziek dinghai khawm phur takin ka lo nghak a nih. Ka khat chauha room kila ziek hlak ka ni a. Tuhin chu Hmar mipui ṭhang khawmin hla pakhat a pieng tum mek a, a la pieng ding a nih. I thiemna hang sawr ka ti le. Comment-a hung deng lut ve rawh. In ngaituona tawite hang suksawl ka tih. Inphalam tak pumin. In hun hlu tak, inphalam tak pumin hang hmang hek met ka tih. In inhnikna zawng a ni lem chun in dream sukpuitling pek cheu hi ka nuom a. Ka fiel cheu. Nal in ti zawnghai comment-a hung deng lut ro le. Hung ro, hla pakhat phuok ei tiu. Pakhat chau a ni ei phuok ding. Chang hni, chang thum, chang li, a ṭul zat zat ei siem dawk ding a nih. Chu ding chun sentence khat chau hung thaw lawm ve ro le. Tlar khat chau khawm hung ziek ve ro le. Keiin lo compile ka ta, lo la khawm ka ta, a thluk hung siem ka ta, a track hai hung siem ka ta. Nal deuin ei siem dawk tum ding a nih. Subscriber hai hma hung la inla, chun viewers hai khawm, upa tieng hai khawm, inril tak tak hai, zei tak tak hai, hmel ṭha tak tak hai, thiem tak tak hai, mi var tak tak hai, in lungril ngaituona tawite mi hang sengpui inla, hla mi phuok khum ro ka ngen cheu a nih.